Elon Musk kuba ari umukire wa mbere ku isi byo ntibisubirwaho, ahubwo kuri ubu ngubu Elon Musk yujuje miliyari 500 z'amadolari y'Amerika. Ese ku mafaranga miliyari 500 Elon Musk ni ibiki bitangaje ashobora kugura? Elon Musk ubu ngubu afite uburenganzira bwo kuba yagura Netflix, uruganda rucururizwaho filime ndetse rukanazikinisha, ruhagaze miliyari 490 y'amadolari y'Amerika. Elon Musk ubu ngubu yashobora kugura irushanwa rya NFL cyangwa se American Football, amakipe yose uko ari 32 uko zihagaze miliyari 227 y'amadolari y'Amerika. Elon Musk ubu ngubu yagura NBA yose amakipe 30 uko zihagaze miliyari 132 y'amadolari y'Amerika. Elon Musk kandi ubu ngubu yagura MLB amakipe yose uko ari 30 kuko zihagaze biliyoni 78 z'amadolari y'Amerika. Elon Musk kandi ubu ngubu yashobora kugura 20% za Bitcoin zose zicuruzwa ku isi. Ndetse Elon Musk ubu ngubu yagura irushanwa ryose rya Formula 1, wongeyeho MotoGP, wongeyeho ndetse WWE, kuko byose bihagaze miliyari 63 z'amadolari y'Amerika. Elon Musk ubu ngubu afite ububasha bwo kugura LVMH, wongeyeho Louis Vuitton ndetse na Dior, kuko byose bihagaze miliyari 316 z'amadolari y'Amerika. Elon Musk yagura Disney ikinisha filime, wongeyeho Coca-Cola, uko byose bihagaze miliyari 489 z'amadolari y'Amerika. Inganda zicuruza imodoka ubu Elon Musk yabasha kugura Ferrari, wongeyeho BMW, wongeyeho Porsche Cayenne, wongeyeho Ford, ukongeraho GM ndetse na Stellantis, uko zose ziteranyije zihagaze biliyoni 336 y'amadolari y'Amerika. Elon Musk afite ubushobozi bwo kuba yagura Burj Khalifa 333 mu mujyi wa Dubai, kuko imwe igiye ihagaze biliyoni 1.5 y'amafaranga y'Amerika. Kandi Elon Musk afite ubushobozi bwo kugura inzu nshyashya muri Amerika zingana na miliyoni 1,209. Izo nzu zose akazigura ari nshyashya, azwi nk'ama brand new medium US homes, angana na miliyoni 1,209. Izo zose ari inzu apana amafaranga.